Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambaian. Unsur pimpinan di DPRD Banjarmasin akan mendapatkan mobil dinas baru. Pengadaan mobil dinas baru ini sudah sesuai dengan aturan wan telah dianggarkan dalam APBD Banjarmasin tahun 2021. Pengadaan mobil dinas baru ini pada dasarnya karena mobil dinas nang ada usianya sudah lebih dari 5 tahun. Unsur pimpinan di DPRD Banjarmasin akan mendapatkan mobil dinas baru. Pengadaan mobil dinas baru ini sudah sesuai dengan aturan wan telah dianggarkan dalam APBD Banjarmasin tahun 2021. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 3 Maret 2021 memadahakan, pengadaan mobil dinas baru untuk pimpinan dewan sudah sesuai aturan, yaitu diatur dalam Permendagri nomor 7 tahun 2006, kemudian diubah dalam Permendagri nomor 11 tahun 2007. Pengadaan mobil dinas baru ini pada dasarnya karena mobil dinas nang ada usianya sudah lebih dari 5 tahun. Selain itu, kada sesuai dengan aturan karena 2500 cc. Padahal sesuai aturan khusus untuk wakil ketua dewan, mobil dinas digunakan maksimal 2200 cc. Bahkan sesuai dengan peraturan Presiden nomor 33 tahun 2020, pengadaan mobil dinas untuk pejabat di daerah kada boleh harganya lebih dari 486 juta rupiah. Maka unsur pimpinan di dewan pun, ujar Matnor Ali F, melakukan penyesuaian aturan nang ditetapkan. Politisi Partai Golkar ini pun membantah jika unsur pimpinan DPRD Banjarmasin disebut meminta mobil dinas baru. Tapi pihaknya hanya mengembalikan mobil dinas tersebut lantaran usianya sudah 5 tahun wan standarisasi cc-nya melebihi dari ketentuan. Bukannya menilai bila mobil dinas nang digunakan wayahini sudah kada layak pakai. Matnor Ali F menegaskan, jika nantinya pemerintah kota ingin menyediakan mobil dinas untuk unsur pimpinan di Dewan Banjarmasin, maka harus sesuai dengan Perpres nomor 33 tahun 2020, nang harganya kada boleh melebihi 486 juta rupiah. Mobil yang ada kembalikan itu sangat layak sekali. Jika seandainya tidak bertentangan dengan Permendagri nomor 11 2007, tetap kami pakai. Tidak akan beli lagi. Pakai yang ada aja saya rasa. Kan seperti itu kan? Tetapi juga pertama bertentangan Permendagri nomor 11 2011, yang kedua program pemerintah juga harus 5 tahun harus diremajakan. Artinya lebih elegan saya rasa pakai Camry. Ya kan begitu. Ya, tidak ada. Nah, terkait dengan harga. Harga, kalau nanti pemerintah kota juga akan membelikan mobil, harga tidak boleh melebihi daripada sesuai dengan ada yang ditentukan oleh Ppres nomor 33, yaitu 486. Nah, sekarang bandingkan saja, kalau Camry 650, sekarang kalau dibeli yang baru cuman 486, apakah itu mewah? Artinya kan lebih turun. Kalau 486 dibelikan untuk operasional DPR, lebih mahal mobil saya yang pakai pribadi. Tidak untuk yang mewah. Saya rasa mungkin ini menjadi sorotan media supaya jangan diartikan. Sedangkan mobil yang untuk di dewan ini bukan hanya pimpinan dewan saja, termasuk wali kota juga kami anggarkan, ya kan? Wakil wali kota juga kami anggarkan, sama-sama kok dianggarkan. Matnor Ali F menambahkan, dalam APBD tahun 2021 kada hanya penyediaan mobil dinas baru untuk pimpinan dewan, tapi jua dianggarkan untuk mobil dinas baru untuk wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin.